Bendiciones mis hermanos, hoy 16 de mayo del año 2021 le traigo una profecía para el país de Bolivia. Mi nombre es José Luis Salinas Reyes, comenzando con la palabra del Señor que se encuentra en Segunda de Crónica 7:14. La palabra del Señor se lee en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Si se humillare mi pueblo sobre el cual mi nombre es invocado, y oraren y buscaren mi rostro, y se convirtieren de sus malos caminos, entonces yo oiré desde los cielos, y perdonaré sus pecados, y sanaré su tierra. Profecía para Bolivia. Siervo de Dios, Chip, Pastor Chip, el Señor está hablando. Siervo de Dios, Pastor Chip, prepárate, prepárate, siervo de Dios. Yo te estoy probando, dice el Señor. No te desanime, dice el Señor, porque yo te escogí, dice el Señor. Siervo de Dios, dice el Señor. Escúchame bien, siervo de Dios, dice el Señor. Se está acabando el tiempo, dice el Señor. Bolivia, la gente escogió a un gobernante conforme a su corazón, es porque yo lo permití, dice el Señor. Pero tú, siervo mío, dice el Señor, subirás, porque yo te escogí a ti, dice el Señor. Muchos no creen en ti, dice el Señor, pero yo te escogí para Bolivia, dice el Señor, porque tú eres un siervo que me teme, dice el Señor, porque tú andas conforme a mi corazón. Yo, dice el Señor, te sentaré en esa silla, porque yo pongo reyes y quito reyes, dice el Señor. Anímate, no te desanime, siervo mío, dice el Señor, porque tú traerás paz a Bolivia, vas a cambiar Bolivia. Yo estoy sacando en Bolivia todo lo que no me agrada, dice el Señor. Estoy limpiando Bolivia y falta todavía, porque mi pueblo se ha corrompido y te fuiste a adorar a dioses ajenos, dice el Señor. Muchos altares están sucios, dice el Señor, y yo lo limpiaré, dice el Señor. Contigo, siervo mío, va a ser una nueva Bolivia, así como lo estoy haciendo con El Salvador, dice el Señor. Un presidente con un corazón limpio, dice el Señor. Un presidente temeroso a mí, dice el Señor. Yo te doy la fuerza, siervo mío, dice el Señor. Muchos dicen que soy de otro lado, extranjero. Mucha gente habla mal de ti, pero yo la taparé la boca, dice el Señor. Va a ser una nueva Bolivia, dice el Señor, porque yo lo escogí. Falta poco, dice el Señor. Prepárate, siervo mío, dice el Señor. Siga caminando con ese interés, esas ganas, porque yo cambiaré un corazón nuevo para ti, siervo mío, dice el Señor, donde no te va a corromper el dinero. Yo te estoy preparando, dice el Señor. En tus manos vendrán mucho dinero, siervo mío, dice el Señor, porque Bolivia es rico, dice el Señor, es una reserva. Mi palabra saldrá. Muchos profetizaron y hablaron y siguen hablando, y yo confirmo hoy, dice el Señor, por medio de mi siervo José Luis, también por medio de mi siervo Alessandro. Mi palabra brillará a las naciones, la luz a las naciones. La tengo guardada, escondida, y lo voy a sacar. Está en un rincón de Bolivia, dice el Señor. Es pequeño, pero yo lo volveré grande. Está escondido en un rincón de Bolivia, tierra de profeta, dice el Señor. Saldrán grande, gigante, dice el Señor, tierra de profeta. Prepárate, prepárate. Pastor Chip, dice el Señor. Yo, dice el Señor, moldearé ese corazón, dice el Señor, porque falta moldear ese corazón, ese carácter y tu corazón, para que no te corrompa, Chip, dice el Señor. Siervo mío,
para que no te corrompa la avaricia, dice el Señor, porque Bolivia es grande en riqueza, dice el Señor, porque yo he oído tus oraciones, dice el Señor, yo oí tu clamor, yo oí tus oraciones. Bolivia es rico. Tú le hablabas en oraciones, llorando, dice el Señor. Si Bolivia tiene todo, ¿por qué no pueden fabricar en Bolivia? Dice el Señor, tú le oras, le habla y le dice, pero ahora te dice el Señor, prepárate, porque vendrán en tus manos, dice el Señor, será una Bolivia exportadora. Me dice el Señor, así como tú estás hablando, siervo mío, así como tiene esa mente, es porque yo te la di, esa sabiduría, porque esa sabiduría viene de parte mía. Yo te voy a hacer un corazón nuevo, como David andaba conforme a mi corazón, así tú vas a andar, dice el Señor. Yo cambió el corazón de David en un corazón humilde, dice el Señor. Así tú también tendrás ese corazón, dice, y mucho, Bolivia, te van a querer y te van a amar. Ahora te miran como un extraño, dice el Señor, pero después vendrán a tus pies a pedirte trabajo y después vendrán a pedirte perdón, dice el Señor, porque yo ya te preparé. Debemos amarnos y perdonarnos unos a los otros. El Señor me muestra, tú estás sentado en esa silla con el collar de la República de Bolivia, dice el Señor, presidente Chip, dice el Señor, presidente Chip de Bolivia, dice el Señor, tú estás sentado hablando al mundo entero, porque el mundo entero te va a conocer, dice el Señor. Y está la bandera rojo, amarillo y verde. Mi Bolivia, dice el Señor, mi Bolivia amada, dice el Señor. Prepárate, dice el Señor. Créeme, créeme, dice el Señor. Yo hablo por medio de mi siervo, dice el Señor. Bolivia, prepárate y arrepiéntate, dice el Señor. Como digo y sigo diciendo, limpiando mi altar, dice el Señor. Están muriendo muchos los jóvenes, niños. Me lo estoy llevando, dice el Señor, porque no hacen caso a su padre. Yo me lo estoy guardando, dice el Señor, porque yo hablé, dice el Señor, antes que acontezca, yo hablé, dice el Señor, antes que acontezca, yo hablo, dice el Señor, pero no hicieron caso y no están haciendo caso, dice el Señor. Muchos piensan que es un juego, una broma, pero no es, dice el Señor. Yo estoy hablando, dice el Señor. Una vez que termine de limpiar los altares, primeramente limpiaré las iglesias, dice el Señor. Hay muchas iglesias que están muertas, dice el Señor, pero no todo el tiempo quedará así, dice el Señor, porque es mi Santo Espíritu que se va a mover, dice el Señor. Va a ser limpio sus altares, dice el Señor, porque predicarán con poder, dice el Señor. Bolivia, Bolivia, dice el Señor, yo te escogí, dice el Señor. Agradece, Bolivia, ora, Bolivia. Yo quiero una humillación en Bolivia, dice el Señor. Escuche bien, pueblo mío, dice el Señor. En otros países están en rodillas, están pidiendo en las calles, dice el Señor. Yo quiero que Bolivia también se postre en la calle, que se humille y clamen, dice el Señor. Si no quiere, llevando, muriendo, dice el Señor. Yo quiero que se postre ante mí en las calles,
dice el Señor, en Bolivia entero, dice el Señor, porque van a morir mucho, dice el Señor, si no se arrepiente. Yo le advertí de la vacuna, dice el Señor. Yo le advertí, pero no hicieron caso. Dice el Señor, quieren salvar su vida, pero la van a perder, dice el Señor. Pero si te arrepientes, yo te perdono. El Señor perdona. Esa gente van a caer, dice el Señor, en las calles, dice el Señor. En otros países, en la calle están muriendo. En la calle, dice el Señor, arrepiéntate, caerán, dice el Señor. Ay, recién van a tener miedo, dice el Señor. Mientras no caen en las calles, siguen haciendo lo mismo. Humíllate en la calle, clama, dice el Señor. Clama Bolivia en la calle. Esa gente que se hicieron vacunar, dice el Señor, caerán, dice el Señor, si no se arrepiente, caerán en las calles, dice el Señor. En otros países están cayendo, dice el Señor, están muriendo, dice el Señor. Es porque el enemigo le ha metido el miedo, dice el Señor. El enemigo quiere acabar con la humanidad, dice el Señor. Están muriendo miles y miles en el mundo entero, dice el Señor. Es por la vacuna, dice el Señor. Caerán en cama, postrado en cama, dice el Señor. Bolivia, Bolivia, dice el Señor. Hay un remanente que ora, dice el Señor. Oran, dice el Señor. Oran, intercede por Bolivia, dice el Señor. En Bolivia hay adoradores, dice el Señor, que le adoran, que oran, que lo buscan, dice el Señor. En otros países hay terremoto, dice el Señor. Yo lo escogí a Bolivia, dice el Señor. El Señor te habla, siervo de Dios, prepárate, ponte firme, dice el Señor. Mucha gente te rechazaron, dice el Señor. Yo te doy la fuerza y la fortaleza, dice el Señor. Yo te doy ese aliento para que sigas caminando, dice el Señor. Con la frente alta, me dice el Señor. Arrepiéntete, Bolivia, dice el Señor. Prepárate, prepárate, dice el Señor. Tierra de profeta. Me dice el Señor, mucho no cree en los apóstoles, en los profetas, dice el Señor. Soy yo que lo estoy levantando, dice el Señor. Yo soy el mismo, no he cambiado, dice el Señor. Yo tengo boca y hablo, dice el Señor. Estoy hablando al mundo entero, dice el Señor. Están llorando las naciones, dice el Señor. Porque yo le advertí al mundo entero, dice el Señor. Yo no hago sin avisar, dice el Señor. Las cosas yo hablo, pero la gente no entiende. El mundo, las naciones lloran. Bendiciones, mis hermanos. Amén.